señor, téngalo. Ese man está bravito siempre. Perdón, y le graba mal que está mucho sol y no se mira bien. Bueno, señor, pilas por meterle colero. Pilas, señor, ahí. Estamos aquí en Puerto Polo, sí, señor. Pilas, señor. Está bonito, Señores, un lechero para unas 2 arrobas, señores, y no es más. Sí, señores. Gracias, mi Dios. Gracias, mi Dios. Este man creo que se nos comió el moino vivo, amigo. Sí, señores. Bueno, observarlo ahí, sí, señores. Bueno, échelo, caballero.